Ayah kah? Abi. Ayah. Abi. Nyang keuh abi ayah kah? Abi, abi. Mantong na inan. Mantong abi lôn, ayah lôn, abi lôn. Dek, sebenarnya jih kan beurapa tadi tapi lé that kamoe lok-lok tapi sakét dak otak dek muka. Kon na kaya mantong nan. Mantong peue beurapa menit gerimpeng. Beucik peue beurapa dek? Hah? Bèk peugah haba raya that ai. Lôn cukup pakai sebab na gobnyan inan. Nah, nah, nah. Rawèk hana abi. Nah, bèk that neukalon abi cit. Memang nyoe peunyakét rayeuk that nyoe na boh tuboh. Ha, awai na berada tihi ya, neucok ata baik leman, na berada burung tujoh. Ha, meunyo na lé kai boh. Cit bèk awai banda mantong. Memang ideh tulak bak meusaboh. Memang meuté suntik, beutôi suntik. Ha, mi tamong lam ruang ureueng pungo, ureueng pungo lé yo. Memang jah na ubat lé, memang lagèe nyan. Ha. Meuningkat ateueh bacak nyoe payah plueng. Meuté kalon jih, ha. Memang ka meunang, memang meunang beugöt teuma. Göt, göt. Göt, ya. Göt, göt. Ni jap, ni jap, ya. Okey, bye bye, assalamualaikum. Lagèe jin memang kapreh kah. Kapreh po saat kah. Akan mati. Kah mati, kah kubongkar rahasia kah, kah peubrok lôn bak gobnyan. Ah, kiban? Ah, ni lôn peugah droe keu geuh, lôn peugah bak abi. Göt jih abi. Ha, ijak beuet tapi watèe malam, abi nyan sering jih watèe na rezeki seudeukah keu aneuk yatim. Nyoe kali nyoe jih meuneuk jak lamar jak umroh. Ah, lom göt jih ureueng. Kadang-kadang ie lam laôt kan dipo rumoh. Ditagun. Ha, göt memang ureueng jih. Oh, ruah. Abi. Ruah jih. Ya. Ha, minyak ruah nyoe abi, memang minyak ruah péng, minyak peugöt panti asuhan. Ha, memang göt akai jih abi. Ha, memang ureueng meupéng, ha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok kata-kata lagu lak tupè pakon? Apabila salah Ya, jak peugöt balè lom bak kampung tadi. Bak dayah Kabila peugah. Bak dayah Kabila jak bloe bapeuen beugöt peugah ya. Memang rezeki Allah abi lagi, rezeki mana? Amin, amin. Kiban? Bèk salah-salah ka peutuah ba. Apabila salah ka peutuah ba, meukrom ku buka rahsia keuh. Nak kali tu. Ya, ini peugah puji, hai bi buka-buka rahsia. Ya, nak bloe pipa-pipa peugah. Ya, semen-semen, lagèe-lagèe breuh kan, meuneuk jok bagi-bagi. Memang lagèe abi. Ya, meunan. Kiban lom, dak nyang peuna lom? Nisa ka peugah, ka peugah lalu Nisa. Ha, adik Nisa ji. Jumoh mantong hana dincu abi göt. Ya, adak buai idong pun hana gumang. Memang göt nah. Hi pocut, nan si pocut nan ji. Abi. Abi. Ah, nyoe ma nyoe kan karam, oh, haji, meuneuk keureubeueng teungoh. Meuneuk keureubeueng. Alhamdulillah, tak kenal kiang. Gimana? Soe ka keureubeueng? Soe ka keureubeueng? Adik, maksud abang adik jak keureubeueng nak bloe leumo. Oke, tamam. Ya Allah. Adik, ya Allah, mereka. Peue lom adik, peutrok bak abang nyoe. Ka peugah aju. Ah, gimana? Masa kan Pak Tenteh kadang nak. Dah keruh ya? Ban? Na kalon-kalon lôn kadang bak TikTok kan, ku peugah haba kan raya-raya su. Ka peugah kon si Nisa nyan, nyan si Nisa. Ah. Angkeuh abi nyang peugah-peugah haba bak TikTok nyan kon i Nisa nyoe. I Nisa nyang tujoh moh nyoe nyang raya-raya su watèe malam. Wah, sepil. Okey, assalamualaikum. Sepil. Oh, sepil. Maksud lôn kon i Nisa nyoe, Nisa dari kampung laén. Nyang jumoh jih teuncu cit. Nah, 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 lagèe nyoe. Ka lheueh bieu. Göt. Assalamualaikum, Dek Nisa. Waalaikumsalam, Bang Kalis. Göt.